بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 407-й хьадис хьаоьцур ду вай Умдатул Ахкам чура. Яра Китабул Джихад ю яра, джихад, глава джихада. ТӀаккха иза Абдулла ибн Умаригара деана хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, гӀазоте эскар дахийтира аьлла. Цхьа эскаран дакъа дахийтира аьлла, إلى نجد. Наджд бохуш йолу метте эскар дахийтира бах Делан Элчано, алейхиссалам. Иза конница ю цо яхийтинарг, эскар аьлча нийса хир дац, иза конница ю цо цига яхийтинарг, сария боху, Ӏарбу маттахь аьлча, сария боху, иза жима эскар ду, конница ю иза. Масех саг, от 3 до 20 человек хуьлийла иза, иштта примерно кӀезиг нах болуша, сарията йоккха хуьлуш яц, йоккха эскараха джейш олу Ӏарбу маттахь. Амма жимачунаха, конницаха или разведкаха сарият олу цунах. ТӀаккха Наджд агӀора яхийтира бах цо и сарият. Сарият яхийтира цо, и Наджда хӀинца йолчигахь Саудия ю, и Наджда, Рияд бохуш столица ю Сауди. Оцу Рияд йолчу цунна области иза ю и Наджд. Мединатера 1000 километров ю иза. Хьалха иштта баттахь некъ бан безаш хилла цига вочу, масала, Наджде вочу. ТӀаккха и Наджд агӀора шаьш сарият яхийтира бах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. فخرجت فيها бах, аз и ша и риваят хьаеана волу Абдулла ибн Умарс бах, со цаьрца дӀавахара цига. Со а вахийтира цо царна юкъе аьлла. ТӀаккха فأصبنا إبلا وغنما бах цо. И шаьш цига бахача, дукха эмкалший, уьстагӀий лецира шаьш бах. Дукха кердаьхкинера шайн бах, уьстагӀий, эмкалший. ТӀаккха فبلغت سهماننا 12 بعيرا бах. И хӀоране, и шаьш, масала, хьан юха баьхкина трофей еккхача, хӀоране 12-12 эмкал кхечира шайн бах. То есть шаьш бахана, масала, 20 саг хиллехь, уьш маца хиллехь а, и шаьш трофей, мел ю трофей 80% ю эскарна дӀалуш ерг. 20% казна чу дӀайоьчу вай ма-аллара, 80% царна юьш ю. ТӀаккха и 80% еккхача массарна 12-12 эмкал кхечира бах. Эмкалла цу хенахьа инзаре йоккха богатство, хӀинца ю иза йоккха богатство. Цхьана эмкаллаха цхьа 2000 доллар дегӀа мел кӀезга. ТӀаккха шорта даьхни хилла цара декхнарг. ТӀаккха кху уьстагӀий дийца а ца дуьйцу кху. ТӀаккха цул тӀаьхьа бах Делан Элча: ونفلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعيرا بعيرا бах цо. ТӀаккха иза хилла а ца Ӏаш, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хӀоране кхин цхьацца эмкал делира шайн бах, нафл юкъера. Нафл бохург ду, вай хьалха хьахдира-кх, гӀазотехь доккхуш долу даьхни диъ тайпана хуьлу элира вай. Хьалхара дерг гӀанимат дара, иза трофей ю, тӀам царна йоккхуш ерг. Иза 80% эскарна йиш ю, 20% казна юкъа дӀайоьчу. ШолгӀа ерг фай ю элира вай. Фай тӀом ца беш хьаехкхинарг ю, керстанах сдаться а дина, хьаехкхина трофей ю иза, меллаг казна чу дӀайоьчу, 100%. Цул тӀаьхьа вай хьахийнарг салаб яра. Салаб яра вай хьахийнарг. Салаба, ахь Ӏайха цхьа керста саг вийна, хьоьгахь далил далахь, иза ахь вийна аьлла, хьоьга далил далахь, цунна тӀаьхьа хилла долу, мел долу герз хьуна хьадогӀуш ду, иза хьаду. И йиъло ерг, хӀинца хьахийнарг йиъло ерг ю, иза нафл олуш ю. Нафл бохург ду, иза хьуна эмиро хьуна деш совгӀат ду иза. Эмиро хьуна деш совгӀат ду иза. Обязательно дац иза, цо шена лаахь дан йиш йолуш ду иза, шена ца лаахь ца дан йиш йолуш ду иза. Яра иза нафл хьанна юкъера хьаоьцуш ду аьлча, и нафла, и гӀанимат ю, и цара хьаехкхина трофей. Иза екъначул тӀаьхьа 80% муджахӀидчун дӀа а елла, 20% казна чу ваӀйиллинчул тӀаьхьа, оцу казна чуьра, оцу 20% юкъера, эмиро шена юкъера, масалан, цхьаммо выделить ца дина, цхьаммо дукха нах байина, цхьаъ сихведда, цхьаммо хьайнех дина, и цунна цо подарок ло цу юкъера. Нафла шена ловчунна яла йиш йолуш ву иза. Массарна яла езаш яц иза, шена лаахь цхьанне ло цо, масалан, хьайнех ко, хьо дан дика летар аьлла, цо иза поощрить ваша, побудить ваша, следующий раз дикоха тӀом байта цуьнга, шегара луш совгӀат ду иза. Иза дала йиш йолуш ду иза, Делан Элчан суннат ду иза. ТӀаккха цо, оцу Ибн Ӏумарс бах, и цо шаьш бахана дукха хазахетта, и рицкъ дукха шорта рицкъ ма дуй цара деанарг. И рицкъа шорта дара бахьана долуша, цо массарна кхин цхьацца эмкал тӀеелира тхуна бах. Оха 12 яьккхинчохь, хӀоране 12 кхаьчнера, и цо кхин цхьацца эмкал тӀеелира тхуна бах. Иштта хьадис деана Ибн Ӏумаригара, радияллаху Ӏанху, тӀаккха кху юкъахьа вайна хилла долу пайда хӀун пайда бу, иза Делан некъа тӀехьа конница отправлять де суннат хилар, конница яхийта хилар, или эскар дохийтийла цо. Ша чохь цӀахь вехаш ма хиллий Делан Элча. ЦӀахь вехаш хилла, я хӀунда бахийта бу бах кхо. Уьш ша иза керста сага, оцу керста сага, цу ницкъ гӀелла бан, цо собраться далай, царна тӀелата безаш ду вай бах. ТӀаккха оцо бусулбанеха ницкъ тӀетуху цо, бусулбанаха са боху цо. И цундела хьуна хьан тӀелаталахь, хьо дӀа тӀелеттача, цунаха вайна Пайда дукха хуьлу бах цо маслахьате, имам ша маслахьате хьажа-хьаьжна, цо маслахьате дерг дийр ду бах цо. ШолгӀа дерг, и гӀанимат ю, и трофей. ТӀам тӀехь хьайоккхуш йолу керстанахьигара трофей хьаеккхича, иза вайн хьанал хилар далил ду кхузахь бах. ХӀунда аьлча, Делан Элчано кхечу хьадисехь хьахдина иза, шена Дала ялх хӀума хьанал дина, шел хьалха дӀабахана болу цхьанна а элчан хьанал хила доцуш долу. Иза царна юкъера цо хьахдинарг трофей ю. Трофей вай умматехь, Мухьаммадан умматехь бен хьанал хила а яц. Хьалха умматчун Делан Элчано аьлла, трофейн хӀун деш хилла? Трофей хьала гулъелла, лам тӀе охьаюьллуш хилла, Дала молхани тухий дӀа оьцуш хилла, цӀе тухий дӀа оьцуш хилла. Или ягош хилла. ТӀаккха царна хьанал ца хилла, царна дууш ца хилла и рицкъ. Вайна Делан Элчано аьлла ма-аллара, вайна Дала къинхетам бина, вайна Дала совгӀат делла. И уггар совгӀат далар сов, уггар цӀена доккхуш долу рицкъ дина иза, керстанахьигара хьадоккхуш долу рицкъ, гӀазоте хьадоккхуш долу рицкъ вайна хьанал дина Дала. Цул тӀаьхьа кхин цхьа далил ду бах цо. Иза, и, масалан, дӀаяхийтина хилла йолу конница яри, оцу конницо деккхина долу рицкъ, царна бен доькъуш ца хилар. Масалан, вай тахана цӀахь ду, вай, масалан, Мединатехь ду, вай тахана 10 саг дӀавахийтина, цара ваха а вахана, цара гӀазот а дина, масалан, цхьа юрт хьаеккхина цара, и цара мел долу деккхина долу рицкъ царна юкъахь доькъуш ду бах цо. Окху цӀахь, кхузахь болчарна доькъуш дац иза. Амма кхин случай ю, масалан, вай 1000 саг араваьлла эскарца. 1000 саг араваьлла, вай царна дӀадоьлхуш ду, и рас аьлла Делан Элчано хьа а лаьцна, юкъера 10 сага хьайнех юрт дӀавахийти-кх. Хьайнех юрт дӀавахийти, цигахь разведка, если балехь керстанах бай, и дӀабаха, цаьрга рицкъ хьадаккха. ДӀабахийтина цара, масалан, 100 эмкал йий, 100 эмкал йий-кх вайна хьа. Оцу юьртара. Оцу юьртара. ТӀаккха цара хьадеана долу рицкъ массо а эскарна юкъахь доькъуш ду. ХӀунда аьлча вай цхьаьна арадевлла дара, уже оцу эскар юкъе лоруш бу, цара хьа юкъе тухур массарна раскинуть еш ю иза. Амма ерш цӀера дуьйна дахь эмиро, масалан, бахийтина хилла, и, масалан, и жима группа, и конница, и разведка, цара деккхина долу рицкъ царна хуьлуш ду бах кхо. И шолгӀа дерг, и нафл бохуш долу вай, элира нафл. И совгӀат дала мегаш хилара далил ду вайна кху хьадисехь бах. И совгӀат, и полностью и гӀанимат екъначул тӀаьхьа, и луш долу совгӀат дала мегаш хилар, иза Делан Элчан суннат хилар, тӀаккха цуьнгахь боккха пайда хилар, и муджахӀидчунна цу тӀехь совгӀат хилар, царна хаза а хета иза, царна цо кхин а гӀо до цо дац, уьш церан дух поднять йо цо, тӀаккха уьш побудить бо цо кхин а чӀогӀа Делан некъа тӀехь къахьега, цундела иштта кӀезиг, дешнаш кӀезиг далехь а, Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, ма дарра, Делан Элчанна цхьанна Дала делла долу совгӀатех совгӀат ду-кх иза, къамел кӀезиг дар, пайда шорта хилар. Къамел кӀезиг ду цунна, масалан, цо ши хьаяьлла долу: «من قتل قتيلا فله سلبه», аьлла, масалан, кхо-диъ дош ду цо хьадеанарг, амма оцу кхаа-диъ дош юкъахь вайна къематде де даллалц хьукам ду цу юкъахь. Хьукам а ду, тӀаккха пайда а бу, и конкретно цхьа рицкъ хьа тӀедогӀу меттиг ю иза, и цундела и Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «أوتيت جوامع الكلم», аьлла. Шена Дала делла долу цхьана совгӀатах совгӀат ду, шена и дешнаш, цхьа вместительный маьӀна долуш дешнаш делла шена аьлла. Цо цхьа дош хьаолу, ши дош хьаолу, цунна Ӏеламчу наха 10 минотехь шархь до. И цундела Делан Элчанна хьадисашкахь пайда шорта хилла, и иза оцу хьадисах кхета а кхетта, оцу хьадисца вай Ӏамал йича, иншааллахӀ, вайна цунах пайда а хир бу, и Ӏамал вай цхьаьнгге и хьадис дӀакхачадохь, вай и хьаэцна долу хьадис цхьаьнгге дӀакхачадохь, и хьадис Делан Элчано: «من دل على خير فله أجر فاعله», аьлла-кх цо. И цхьана хӀуманна, цхьана дика хӀуманна тӀе цхьа накъост цо цхьа саг тӀевигнехь, оцу цо динчул а ял хир ю хьуна аьлла. Ахь ваха а вахана, хьайнехкиг яра суннат догӀун, яра делахь аьлла, ахь цунна тӀе нисвахь оцу суннатан иза, уже хьо цо, иза къе велла дӀавалла, цо и суннат леладахь, хьуна цунах ял хир ю, ахь лелош санна. Цундела Делан Элчан суннат юкъахь даржо а деза, шаьш хьадис хьаэццехь, шайна и хьадис хезнехь, иза дӀакхачо а деза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «بلغوا عني ولو آية», аьлла-кх цо. Шегара дӀакхачадайша я дин, я дин дӀакхачадайша, цхьа аят дийци, цхьа хьадис дийци, цхьа пайда бейша, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела я динна вайна иштта хьакхачийна ду яра. Цхьана Ӏеламчу саго вахьа а ховший, нахана хьалха дуьйцу, цара шайна хезнарг дӀадуьйцу, цара шайна хезнарг дӀадуьйцу, иштта вайна хьакхаьчча яра Делан къинхетамца. Цундела вай пусар дан деза окху суннатца. Пусар дан деза, окху вай дин, алхьамдулиллахӀ, 7 миллиард юкъера вай бусулба кхоьллина, оцу бусулба шен юкъера ахӀлу сунна вал джамаӀа, сунната, Делан Элчан суннатах дӀатесбеллачарах бина вай. ТӀаккха царна юкъера АллахӀ Дала нисбина, къиношах ларбина, алхьамдулиллахӀ, Дала цхьа хьан юкъера арабаьхна вай, и цунах пусар дан деза, цунах шукар дан деза дийнахь буьйсанна. Цундела АллахӀ Дала дикачунна тӀекхачадойла вай, дика дерг леладан, цу тӀехь АллахӀан шукр дан а вайна, иман, собар лойла, والحمد لله رب العالمين.